Jano, nwng nini bwsai bai Mojin kaklai di, Mojin kaklai ya. Ang bo saimiya. Ang nono tini gana bo mankha. Ani bwkha tini bwswk si tongthokha. Nini mukhang simi nai ang hor hopung glangsa ai manglak. Ani bwkhani, ani bwkhano bo nwng ta subai di. Do. He Thapa, hai tang khudi, buji di kisa. Jano, nwng atwi khe kok ta sadi. Nini Thapa buji phano, ani bwkha bujiya. Jano, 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 jano. Hoi, khwnakha de. Tam sadi. Ani mobile nosto wng thangkha, ano damni mobile kaisa pai ridi. Tabuk pairina phano ani thani rang khoksa kwrwi, nono bahai khe pairina sa. Nangkha ani phone phano twi di ta. Tam hin, nini mobile hamya no dang twi nai. Ano damni mobile se pai ridi. Ang WhatsApp thwngna nango, Facebook thwngna nango, video call nai nango. Ang bwsai nogo tong tongo. Nwng sabai video call khaina bagwi nwng phone san. Nukhung kwchak khai khawi tongna khe hinya kwchang kwchang khai. Ani thani rang kwrwi, ang pairi maya. Ang jesa bai phano video call kok sao, nono ang aswk sana thangya. Nwng ano phone pairina de riya sare. Phiya ba nwng ano phone pairiya hinkhe nini nukhungno lathi ri ongkhorlangnai. Ani thani rang kwrwi, pairi maya ang, nwng jesa phano wng tong di. O, nwng ano phone pairina khe hiji hinya, jesa mano sing di hin sao. Nuk gan tang khe tamung nai di nwng ano. Hai bayasong, ang sport tei cashing slot ni big fan, ang amorok bebak no saimano, tei ang international ni license rok bo manjak 1X ni. Hinkhe oro norok interface rok bo nugwi mankha na. Hinkhe ang hamjakmani game hinkhe crash, ang crash game no tabuk thwngwi phunuknai norok sikango. Norok nai tongdi, bairok. Plane kuchugo kaino tongo, kaino tongo, kaino tongo. Yes, bairok, ang win wngwi thangkha, norok nugwi mankha na. Norok thwngna muchungwi tongkha hinkhe ani comment o link rijak tongo. Norok thangwi download khai registration hinkhe ani norok promo code use khaidi. Ani promo code use khaikhai free bonus manai norok 1,30,000 plus 150 deposit, free spin manai. Hambai. O, nwng phaikha. Ang nono phaiklak se hinwi tongo. Ani bwkha bwswk kwlwikha, nwng to saimaya na. Tamoni no call rok habya sa? Ma ani bwkha kwlwi suka. Nwng phaikha ani bwkha kwlwima hamkha tabuk le. Ani phone nosto wngwi thangkha. Ang ani bwsaino phone pairidi hin samani chi rang kwrwi pairi maya hin sao. Tak ang bahai khe nwng bai kok sanai. Nwng omoni bagwi da wanai tong? Ha? Nini bwsai phone pai rimaya nono hinkhe ani phone phan nono rohorano ta, nwng ta wanai tong ba? Ang tei kuni phone bai nono phone khainai ta. Ang nono bwswk hamjak jano nwng saide ma. Jano, nwng ani phone phan twlang di. Ang nwng bai kok saya khe tongwi maya. Phiya ba jano, nwng nini bwsai bai thansa khe tong phano, nwng bini gana aswk ta tong di. Ani bwkha yogo, ang nono karwi tong maya. Nwng buphuru ang bai phainai sadi abo se. Jano, ha? Thapa, ang ani bwsaino yakarwi phaikha hinkhe nwng kubui da ano narwknai? O rangchak, tam narwkya tongnaisa? Nwng buphuru phainai abo se sadi. Nwng kwrwi hinkhe ang tongwi maya. Bwkha yokchukani, buphuru phainai abo se sadi, rangchak. Ani rangchak, phaisidi. Phaisidi rangchak. Hamjak sugo ang nono. Phiya ba Thapa, ang phaikha hinkhe khe ang tei kiphilwi thang maya. Nano kiphilwi rohor glak bwle, hinkhe ang khwnani phainai nwng bai. Ang bo nwng kwrwi tong maya. O Ishwar, nwng borok tong hino, nono belai belai no hambai. Nwng phaikha hinkhe ang nono lamsogo ta lama ordek porjonto. Ang khe tongna chana si jaga kwrwi kha tabukno tongthokmani. Ang khe tini horo muktwi si thanglakha. Jano phaisidi. Nwng bai tongsinai ang thwiya sakno. O bwkha. O bwkha. Ako Thapa, ang thangsiwano horo call khai sahordi ang khwna koita o ongkhornani. Tongna ba tei kisa do. Ihi ani bwsai ayang o rutuk tongkhwna. Ang khwna simi nini no wngnai bwle. Ta wanadi. Do akon. Yak motom mansi. O tini ni horno ang bahai katinani. Iya. Hello? Hello. Nwng tabuk da call khai, ani bwsai nogo tongo. Nwng ta uanana ba, ang khwna phungo phainai bile, khwna phungo phaimaya hwnkha khe sariko phano phaiya nwng. Hai, nwng sabai kok sai tongsa? Boro thanani kok sai tong? Boro phone mansa nwng? Hola hola phone? Tam khanche nwng, ang je japhano phone manthang, jesa bai phano kok sathang, je jaga phano thangthwk, nwng ano phone pairi maya bwla, nirar khai tongdi. Tamo hin? Ang bwsai wngwi se nono kok thaisa phano saimaliya. Nini mo tomung sida phuru simi sade. Nwng khwnana muchungo, nwng bai ang kaijagwi swkangno bo bai sikla phuru no ang hamjalai tongo. Ani nokni borok rokni kok bai se ang nwng bai kaijagwi ma phaio. Nono phone thaisa sanma se nwng ano phone phone joto pairi maya na ble, bo ano tabuk no hana gosi tongo. Ang khwna phano bo bai thang painai. Nwng o kok sana swkang kitsa phano nwng lachiya da? Wansukya da nwng? Bihik bwsaini halok baini aswk da kwlai? Tamo hin, nwng da halokni kok sai tong? Tini phungo nono phone thaisa sanma se nwng ano phone thaisa se pairi nani gosiya na bile. Nwng ano jespa nwngdi hin sao, ang jespa nwngwi tongnai. Tam hin? Nwng hai chwla bai ang tei tongliya. Phaidi, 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 phaidi. Obo nini nok hinwi uansuk sidi tini simi. Phaidi, phaidi, phaidi. Janu to mogwi tongkha sa. Janu, nono ang tini gana manwi ani bwkha bwswk tongthokha. Nwng to saimaya na. Ang nono agi bo aswkno hamjago. Tabuk bo aswkno hamjago. Chwng tini hopungno hamjakmani kok biti salainai, tei hamjakmani twio kochok lainai chwng. Janu, hamjakmani nobar bwkhao phwnang lainai Janu. Ondi. Khwnadi Thapa, nwng bai ang hamjagwi phaima to phaikha. Hai phano nwng je uansukma hai ang tabuk wngwi maya kho. Tangwi Janu, tamni bagwi Janu, nwng ano aswk tak kaphra risidi. Bador masoni suila hige Janu. Janu, Janu. Khwnadi Thapa, ang ani bwsai bai kas kaklaiya kho. Ani bwsai bai kaklaiwi, nwng bai kaijagwi, aphuru nini uansukmarok bebak kubui wngano. Janu, nini bwsai bai mojin kaklai di, mojin kaklaiya. Ang bo saimaya. Ang nono tini gana bo mankha. Ani bwkha tini bwswk se tongthokha. Nini mukhang simi nai ang hor hopung kwlangsa ai manglak. Ani bwkhani, ani bwkhano bo nwng ta subai di. Do. Ehe Thapa, hai ta wngkhudi, buji di kisa. Janu, nwng atwi khe kok ta sadi. Nini Thapa buji phano, ani bwkha bujiya. Janu, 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 Janu. Janu, ano nakari sidi. Aswk salni yagulo ang tini nono nugwi, nini naithokno nugwi ang sak sak control khai maliya. Janu, nakari sidi ano. Thapa, ang phaijoka ani bwsai yakarwi, tei ani nok huk yakarwi, nwng bai tongsuk sina hwnwi. Sabo, ani bwsaini bumung khui ring tongphaikhe. Tam hin? Thapani bihik? Nwng da Thapani bihik? Ee, ang no bini bihik. Tam samung nang ba ani bwsaino? Tam hin? Miya se ang Thapa bai phai tong thango. Sikla sida bo, thika sari sabo nwng. Ani Thapa boro. Nang nungya kok ta sadi oro, nini athok kai kok nang kuchu chana hai ma tongjak. Bahai ani bwsaino nini bwsai rok sai tong phaira ke, labo lasiya bwrwi bo ma. Kubui da bo nini bwsai? Ee, chwng kaijakma se bisi ning tongkha. Bo ba ano swkango sikla hinwi saja ang bo bai malai phai bwlasa. Tabuk khe ang ani bwsaino bo kagwi phaikha. Tabuk khe ang boro thangsinai. Nwng boro tongnani boro chanani obo ang saimanani kok ya. Nongkholang di nwng bahai nini bwsai tongtwtwi omo hai khe phaira khe laisima kwrwi ya nini sago bo kitsa phano. Nwng hai bwrwi mo hai tomung tongmani bagwino chwng kwbangma bwrwi hamya hinjago. Nok nukhung khawi khasa khe tongya karwi boro buini nok nukhungno dongso khainani phaiba. Lachima rok kwrwi de kisa phano sago. Nongkhorlangdi, nongkhorlangdi nini aruk sitra rok ani nukhungo ta solo riphaidi. Ani nokni kutulang de wngya khe tabuk bwkhanai sachuk khe bui rohojaknai se. Ang aswk tong sitra tong twi khwna. Ani aswk dong nukhung naithok tongmani. Ang saichung saichung no se baikha. Ang ta borsi tong sinai. Kiphil thana muli.